Сайн байна. Би Галина Сааковна Тутова. Ехэ баяртай байна. Манай залуу хүбүүд ерээд, манаар иигээд буряадаараа зугаалжа, буряад хэлэеэ үргэжэ байхадань, Сергей Александрович, танда ехэ баяртай байнам. Ехэ хүдэлмэри хэжэ байнат. Юундэб гэхэдэ, материнский, родной язык гээд хэлэдэг. Материнский. Тиимэ даа, хүгшэд, төөдэйнүүд, эбиинүүд иигээд хадаа эхэ хэлэеэ алдан бай гээд хаража, арьбалжа байха зэргэтэйбди. Тиигээд хадаа тэрэ үргэхэ, бодхоохо, саашань дамжуулха гээшэ хадаа энэ эрэ хүбүүдые хадаа иигээд оролдоходо, тэрэ ехэ хүсэтэй байна. Эрэ хүн баһа бүһэтэй хүн, шанга байна һэм. Туха шадалтнай, ёһотнай ехэ байна. Тиигээд лэ хадаа мүнөө иигээд манай аймагта баһа манай хүбүүд, энэ мэрнай, залуу мэрнай Александр Маратович Платахонов, залуу хүбүүднай Александр Тарасович Баяртуев, Илья Матвеевич Данилов иигээд хадаа, иигээд урайгшан абажа эрэ хүбүүд, хүнүүд иигээд урайгшан абажа үргэжэ байхадань, буряад хэлэмнай хосорхогүй. Буряад хэлэмнай шанга байха гээд, удха шанараа алдахагүйбди гээд, тэрээндэ ехэ ондоо абаад, бүтүү тиимэ байхал даа гээд һанаад ябанам.